Sì. Al 12º del secondo tempo, Visso ha sostituito il numero 11, Vuoto, con il numero 13, Rossati. Al 18º del secondo tempo, Rovigo sostituisce il numero 11, Al tempo. Perso anche questo. Addirittura perso. Infatti, combinà un caso, eh? E tu sei da lì con la ripresa per... No.